Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 12 bulan 1 begulai enggau aku Sami Ipat. Opis-opis perintah sekali ke perintah besai atau ke perintah menua dibuka baka selama sekumbang tempoh darurat dipejalai ke dikena nagang pengelekai COVID-19. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah ke bala-bala menteri ngau Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mega senemu atur darurat patut dipejalai ke di Malaysia laban kes berampit dalam menua majak nambah serta dipelabak ke ndak nurun dalam kandang 2-3 hari ti deka datai. Tan Sri Muhyiddin Yassin ba jaku tesau pasal darurat madah ke pengerja pengawak ba opis perintah besai ngau perintah menua nadai napi penanggul ngau atur proklamasi daruratnya. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah setuju proklamasi darurat dipejalai nyentuk ke 1.8 tu ila ngau tuju dikena nagang pengelekai COVID-19 di Malaysia. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Ahmad Fadil Shamsuddin ba penerang dikeluar ke Istana Negara sehari tadi madah ke Seri Paduka mega setuju tempoh daruratnya diketu tumu enti penyampau kes COVID-19 nanti hari majak kurang serta boleh dijaga. Menteri Besai mega madah ke proklamasi darurat tu dipejalai ke ukai dikena ngerampas kuasa sedadu lalu ukai mega berjalai ke perintah berkurung di Malaysia. Ia nyemetak benar madah ke undang-undang darurat dipejalai dikena nerit kaki atur pengelikun ngau pengelantang Malaysia mayuh lebuh menua betapi ngau pengelekai COVID-19. Kelimpah renyak kuasa bak baruh undang-undangnya mega dekat dikena ngemudah ke atur ngau mutar ke penanggul ti nekul pengawak ngenatai ke servis pengerai Malaysia mayuh ngambil jampat, sikar serta manah lebuh betapi ngau igi penyakit tu. Ngenang perkara ke sama Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah ke pengawak pilih besai PRU, pengawak pilih menua PRN ngau pengawak berpilih MID PRK ndak dekat diatur bak semanjai berjalai ke nyentuk ke 1.8 tu ialah Menteri Besai nadai niat dekat ngetu ke pengawak berpilih dan batang perkara ti ngasuh ia ndak tentu ulih ngelalau yang di Pertuan Agong hari ti madam ke parlimen ngambil ke pengawak berpilih oleh diatur ianya ketegal pengelekai COVID-19. Tan Sri Muhyiddin madah ke pemutusnya nang setipak ngau Siti hari lima prinsip maqasid syariah ianya nyaga nyawa Malaysia ti mai erti Menteri Besai ti nyadi tuai perintah patut nyaga nyawa rakyat hari igi penyakit COVID-19. Tajak pihak Tan Sri Muhyiddin madah ke pengawak berpilih dekat diatur sepengudah komiti khas bebas netap ke igi penyakit COVID-19 nadai lagi tau ke pengawak berpilih likun diatur. Ia madah ke tajak komiti khas bebas terdekat ditumbuh ila netap ke pengawak berpilihnya likun diatur ila dan perkara tu dekat berpanggai pak rakyat nur milih bagi perintah kepatut megai menua ngau nyaga pengelantang rakyat. Rakyat Malaysia ti benar betapi ngau penanggul ke pemaduk besai, perkara ke berguna benar ianya semua kaban politik nyiar dulu tuju diri tang patut solidariti berkulai ngau rakyat. Berebak unya Tan Sri Muhyiddin mega madah ke buat semuanya tempoh darurat semua aum dun ngau parlimen diketu ke dulu nyentuk ke dipadah ke baru yang di Pertuan Agong. 11 bengkah operasi ngempang jalai SJR dekat dipejalai ke bas semanjai tempoh atur mindah bertagang ti belebas PKPB nyengkaum di Kuching, Sibu Ngamiri ti ditetap kenyadi zon merah. Komisioner Polis Sarawak Dato' IT Ismail madah ke sidak ngenak saup Raban Sedadu Malaysia ATM dekat berjalai ke operasinya berengkah hari tengah malam tu nyentuk ke 26 bulan 1 tu ila. Lebuh ke ditanya pengarang berita, Dato' ID madah ke PKPB ke sekali itu dekat dipejalai ke baka PKPB sebedau tu nyengkaum nyekat pemindah meraka antara pelilih menua lalu semina ngemendar ke servis ke berguna benar pansut tama ari zon merah. 308 ikut polis dekat berjalai ke operasi itu bak lima bengkah palan di pelilih Kuching nyengkaum Semarahan, Serian, Padawan, Bau Ngau Lundu, empat di pelilih Sibu, Ngau Serikai, Ngau Yakebukai di berjalai ke di Miri. Lalu sebarang ubah bak prosedur operasi standard SOP PKPB-nya dekat ditentu ngau dibantai JPBN Sarawak. Sarawak ngerikut ke 146 biti kes baru positif COVID-19 hari itu. Ngujung ke penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 1,574 kes. Komiti Penjaga Pelusah Menua JPBN Sarawak bak semengkah terang madah kari penyampaunya Sibu ngerikut ke 92 iti kes, sebawah 20 kes, Kenawit 12 kes, Miri 11 kes, Beluru ngau Kuching sama 3 kes, Dalat 2 iti kes, Seratuk Bintulu ngau Limbang sama ngerikut ke siti kes. JPBN mega madahka sehari tu bisi kluster baru iya nya Kluster Bukit Sekubung Sebauh di Bagi Menua Bintulu. Indeks kes ngagai kluster tu iya nya kes ke 1258 ti ditemu asil beperesa pengerai kena lapan ari bulan satu tu kemari lalu diatu benung diperubatka ba Klinik Pengerai Sebauh Bintulu. Naka pukul 12 tengah hari tadi 32 iku orang udah diperesa. Tu ngujungka Sarawak bisi tujuh kluster agi aktif iya nya Kluster Bukit Sekubung Sebauh, Kluster Jelita Miri, Kluster Pasai Sibu, Kluster Keranji Tebuan Kuching, Kluster Bah Sayap Miri, Kluster Stutung, Kuching enggau Kluster Madur Meradong. Sehari tu mega bisi 18 iku orang udah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital, iya nya tujuh ari Sepital Sibu, enam ari Sepital Bintulu enggau lima ari Sepital Besai Sarawak. 435 iku orang agi diperubatka ba sepital, 156 iku orang agi dipansik PUI enggau 12 PUI benung nganti pemutus ari makmal. Pelilih Sebauh udah betukar status ngagai zon oren udah ti ngerikodka 21 iti kes dalam timpuh 14 hari ke udah. Pelilih Limbang diatu zon kuning udah ti ngerikodka siti kes sehari tu. Lalu Pelilih Kuching, Sibu enggau Miri mengkang zon mirah udah ti ngerikod 316 iti kes dalam timpuh 14 hari ke udah. Pelilih Beluru, Dalat, Selangau, Sebauh, Semarahan, Sri Aman, Bukit Mabong, Meradong enggau Bintulu mengkang zon kuning udah ti ngerikodka 26 iti kes dalam timpuh 14 hari ke udah lalu 27 bengkah pelilih menua mengkang zon gadung. Opis Pengerai Sibu udah muka kaunter swab test COVID-19 ngagai mensia mayuh ba Stadium Tertutup Sibu sehari tu tadi. Tinjau kru RTM ba palan nya ngayanka mensia mayuh ke datai swab test diperati kendang seruran nitihka SOP ke udah ditetapka baka nyaga takah diri ari orang bukai. Tebal agi mensia mayuh ke ditanya pengarang berita madah nganyung diri beperesa COVID-19 dikena nentuka pengerai diri berindik ari penyampau kes ari kluster Pasai naka ke diatu udah ngelekai ngagai sekeda pelilih menua di Sarawak. Saya fikir ini macam sini hari semua saya bawa saya punya workers pergi sini buat itu test dulu untuk ni community safety lah. Jadi takut-takut nanti spread out susah nanti. Sebab teman-teman yang sama kerja dengan saya di Sapo Shipyard, Sungai Bidut, Sibu. Macam itulah saya dipanggil oleh ketua majikan, tukai majikan untuk datang sini untuk pemeriksaan COVID-19. Kami datang hari ini mau untuk menjaga keselamatan kami lah, family. Walaupun kami tidak ada apa-apa, tapi kami mau menjaga kesihatan kami, kami family lah. Takut nanti kawan-kawan mau datang nanti, takut kami terkena bah. Berubah ngunya penolong Menteri Pengawal Berumah ngau Pengerai Mensia Mayuh, Doktor Annuar Rapaee, lebuh ke ditanya pengarang berita, ngarapka Mensia Mayuh ndak Irawati laban kaunter ba Stadium Tertutup Sibu deka dibuka ninting hari, nyengkaum hari 6 ngau hari Minggu, belabuh hari pukul 9 pagi nyentuk ke 6 lemai. Orang dagang ngau bedaja di Bandaraya Kuching udah bersedia nitihka atur mindah betagang ti belebas PKPB ti dipejalai ke berengkah hari pegila serta nitihka prosedur operasi standard SOP dikena nagang pengelekai COVID-19. Tinjau kru RTM di Bandaraya Kuching, ngayan kora dagang udah bersedia nitihka semua atur ke diletak perintah dikena nagang igi penyakit hari ti berampit ngagai palan dagang sida. PKPB itu nang patut dipejalaikan laban kes positif di benua tu majak nambah. Mun dari segi perniagaannya nang ada efek lah sebab pengurangan dari segi customer kami orang lah. Sebab bila ada PKPD tu customer akan kurang. Jadinya si berani nak keluar dari rumah. Tapi si semua lah ada tepi perniagaan masih dapat dijalankan. At least kami masih ada dapat income lah. Walaupunnya si sekacak sebelum tu, tapi income-nya still ada. So, kami orang sebagai peniaga tu pun masih boleh berniaga dalam masa PKPB, tapi perlu mematuhi SOP yang ditetapkan lah. Sekurang-kurangnya bila ada PKPB tu dapat mencegah penularan COVID-19 tu. Penjaja kami hadkan 3 orang penjaja sahaja di dalam satu-satu kanopi dan penjaja diwajibkan menyediakan hand sanitizer. Dan penjaja juga apabila nya masuk, memang sebelum tu pun dia nya masuk dan nya akan mendaftar, mengimbas suhu dan barcode semua dan dapat pas penjaja. Sekiranya tidaknya si mendaftar, mereka dan saya akan dapat masuk. PKPB deka dipejalaika di Zon Kuching, Sibu enggau Miri ke diatu nyadi zon mirah berengkah hari pegila nyentuk ke 26 hari bulan satu tu ila. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madahka PKPB dipejalaika udah ti berunding penyampau kes berampit dalam menua ke dirikod di serata Sarawak ke majak nambah iya nya 209 iti kes dalam timpuh 14 hari ke udah. Penulung Menteri Betanam Tupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail ke mega ADUN Bukit Kota madah ke tu dikena nagang penusah bah nyadi ketegal ai pasang raya enggau ujan enti parit nya alit. Jadi pihak yang berwajib terutamanya pihak Majlis Daerah Limbang diharap memantau keadaan ini dan memastikan tidak ada parit-parit tersumbat supaya kalaupun ada berlaku hujan lebat dan air pasang dan keadaan banjir berkira berlaku tapi dalam keadaan yang minima, dalam keadaan yang minima. Itu yang kita harapkan. Iya madahka sistem parit patut dijaga enggau manah kelebih agi projek pemansang ti chakah dipejalaika di Limbang jam ke diatu. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas taba sekeda projek transformasi menua pesisir RTP di Limbang. Iya mega beterima kasih ngagai perintah besai enggau perintah menua Sarawak laban nyediaka agih belanja kena bejalaika tiap bengkah projek pemansang di Limbang. Semua projek RTP di Limbang dipejalaika enggau chara berenggat lalu sekeda projek diadan tembu ba taun tu. Sebuah rumah ba Kampung Sadir Padawan rusak abis ketegal tanah runtuh urung pukul 3.30 pagi tadi. Rumah ke nadai diuan orang sereta baru tembu diseruri ba bulan 12 tu kemari diempu siku indai tunggal ke benama Catherine Kos Anak Gusap. Penulung Pengarah Bahagian Operasi Bomba Sarawak Henry Ardimansyah lebuh ke ditanya pengarang berita madah ke penusah tu nyadi ketegal ari ujan kenyau ari malam tadi ngujungka rumah nya rusak abis. Raban bomba ti meresa palan penusah tu mega netapka gaya tanah enda tentu tegap ketegal ari ti ujan kenyau ari lemai tu. Nya alai orang ba dua buah rumah panjai ke semak enggau palan penusah tu dipinta pindah ngagai endur ke selamat lalu dua agi rumah panjai enda tentu napi penanggul. Berita tadi ngujung ke Iban kitai ke lemai tu. Ingat kitai bedau menang, nya alai begempung kitai ngelaban pengekai pandemik COVID-19. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.